Guten Morgen zur Persönlichkeitsentwicklung auf Boarisch. Heit mit der Überschrift „Groß oder klaa?“ I möcht gern heit des Zitat, was unser Michi Kern letztes Mal rausgesucht hat, vom Henry Ford noch einmal aufbereiten. „Egal, ob du glaubst, du kannst das oder du kannst das nicht, du hast immer recht.“ Mei, was bin i für ein Hirsch? Wie oft hast des vielleicht schon zu dir selber gesagt? Oder: Des haut bei mir eh net hi. Vielleicht hast in der Kindheit aber aa mal gesagt gekriegt: Des lass besser bleiben, des kannst du eh net. Oder so der Klassiker: Bist du für alles zu blöd? Oder wenn die Mama zum Papa sagt, der wo jetzt mit die jungen Kinder ausrauschen sollt und des ganz allaa: Hast schon alles dabei? Es gibt im Alltag so viele Situationen, wo wir uns selber klar machen oder klar machen lassen. Und jetzt nur mal angenommen, es gab jemanden, der wo in der Kindheit zu dir sagt: Ach du, weißt was, wenn's jetzt das erste Mal nicht hinhaut, probierst das einfach nur einmal. Oder: Mei, das eine liegt da mehr, das andere weniger, find's einfach in Ruhe raus. Oder die Mama dät angenommen zum Papa sagen: Du, ich vertrau dir da voll und ganz, weil du bist ja ein verantwortungsbewusster Papa. Und vielleicht dätst du zu dir sagen: Na ja, es hat bis jetzt nicht hingehaut, aber das heißt ja nur, dass ich den richtigen Weg noch nicht gefunden hab. Ich probier's jetzt einfach einmal anders. Wie viel anders dätst du dich denn dann fühlen? Und jetzt kommt ein großes Stück Eigenverantwortung. Weil wenn ich mir wünsche, dass so mit mir umgegangen wird, was ist denn dann die clevere Variante, vorher zu tun? Selber in Vorleistung zu gehen. Genau. Also das heißt, das, was ich will, muss ich auch erst einmal sein. Obacht! Egal, ob ich glaub, ich kann's oder ich kann's nicht, es bedarf immer den gleichen Energieaufwand und du hast immer recht. Ja, dann ist doch gescheiter, du hast mit der positiven Sach recht, oder? Denn wer will, der kann.